Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Good morning, the Honorable Mrs. Elana and all of my beloved friends. First of all, let us the Almighty Allah Subhanahu wa Ta'ala. Because of this blessing, we were able to come here to our presentation about personal letter. But before, I will introduce our member. Hi, my name is Jasalma Fauzia. Perkenalkan, saya Alipiadi Septiani. Hello, my name is Nengyanti. Hi guys, my name is Adinda. So let's start the presentation right away. Have you ever heard of the term pen pal? Pen pal are people we can communicate with by correspondence. Yep, usually the letter is in form the personal letter. And then, what is it the personal letter? So, let's learn more. Personal letter is a type of letter that concerns personal matter and is sent from an individual to another. Apa sih maksudnya? Jadi, personal letter atau yang dikenal juga dengan surat pribadi adalah tipe jenis surat yang menyangkut masalah pribadi nih dan hanya dikirimkan dari satu orang ke orang lain. Karena menyangkut masalah pribadi, so what is the purpose of personal letter? First, the purpose of personal letter is sharing information, which means the purpose is to inform something that writer wants convey to recipient. We can use sentence, do you know about, or I'm gonna tell you about, like that. And the second is expressing appreciation. In addition to providing information, the purpose of personal letter is also to expressing appreciation to other. We can use sentence, it's very kind of you too, or thanks very much for your help, like that. Third, congratulating someone. Of course, if we have a distant friends and they are win an achievement, contohnya menang perlombaan science olympiad, dance or sings competitions, we will congratulate them. It can be expressed, I'm happy to hear about, or I would like to congratulate you on, like that. Fourth, giving advice. Example, if we have family and that is in trouble, we can give advice via personal letter. Example, have you thought about, or if I were you, I would like to, like that. Fifth, apologizing. Example, if we make a mistake to our friend, we must apologize. It can be expressed, I deeply regret that, or will you forgive me, please, like that. And six, expressing amazement. We can also show our admiration atau menunjukkan rasa kagum kita kepada seseorang dengan ungkapan amazement. So they are touched and feel happy. Example, what a beautiful voice, or such soft hair you have got, like that. Social function. Personal letters are letters that are written to people, known such as friends, parents, siblings, and cousins. Letters are not only written to inform, but to strengthen the bond between two people writing to each other. Jadi, surat pribadi adalah surat yang ditulis untuk orang yang kita kenal, seperti teman, orang tua, saudara kandung, sepupu, dan juga surat tidak hanya untuk ditulis untuk menginformasikan, tetapi memperkuat ikatan antara dua orang yang saling menulis. Nah, di social function juga tentunya ada struktur, yaitu ada 9 struktur. Yang pertama ada date, yaitu tanggal, address, alamat, salutation and name, salam and nama, introduction, perkenalan, body, tubuh, closer, penutup, complimentary close, tutup gratis, signature, tanda tangan, dan yang ke-9 adalah postscript, nota bene. Let's explain one by one. Yang pertama ada date. That refers to
pastel. Then the letters was written usual place on the left side. Jadi tanggal berfungsi untuk memberitahu kapan surat itu ditulis. Biasanya sih tanggal diterapkan di sebelah sisi kiri. Yang kedua ada address. Write down your home address such as street, country, and city as well as your zip code and country of origin. This is so that the recipient can reply to letters your word. Jadi tuliskanlah alamat rumah kamu seperti jalan, negara, kota, dan kode pos. Juga negara asal Anda. Karena hal ini dimaksudkan agar penerima dapat membalas surat yang bisa Anda tulis, yang sudah Anda tulis. Yang ketiga ada salutation and name. Salutation is referred to as greeting. Salutation can also be interpreted as opening greeting. Salam disebut juga dengan salam sebagai salam pembuka. And the fourth is introduction. The introduction can also contain the latest news from the author, because this introduction section becomes the beginning of sentence to connect with the contents of the letter. Nah, jadi maksudnya introduction atau yang dikenal juga dengan salam pembuka merupakan awalan dari isi surat tersebut. Example, hi, good morning, how are you, and other. Ini juga merupakan penghubung ke isi surat. And fifth, body. This section is the contents of the letter, especially for personal letters, because they are more personal and non-formal. You can tell your personal things. Maksudnya, struktur yang kelima ini yaitu isi. Karena surat pribadi bersifat pribadi dan non-formal, penulis bisa menuliskan apa saja pesan yang ingin disampaikan terhadap penerima, baik itu menyangkut masalah pribadi. And the sixth is closure. In the closing part of personal letter, you can add a closing sentence to end the letter. Jadi maksudnya, penulis bisa menambahkan pesan yang menandakan bahwa surat ini akan segera berakhir. Example, goodbye, see you next letter, see you next time, and other. And seven is complimentary clause. Complimentary clause is closing greetings intended for the recipients of the letter. Maksudnya ini merupakan salam penutup, biasanya berada di atas signature. Example, sincerely, your bestie, your love, and other. A. Signature. After your personal letter is complete, include your signature or clear name. Ini bertujuan untuk menandakan bahwa surat ini benar dikirimkan oleh kita. The ninth is postscript. It's additional writing. This section is optional. It could be information that was forgotten in the body of letter or other small thing. Nah, tujuannya ada postscript yaitu apabila penulis lupa nih untuk menambahkan suatu pesan di dalam body, penulis juga bisa menambahkannya di postscript yang berada di bagian bawah surat. Next, type of personal letter. Yang pertama, family letter atau surat keluarga. Family letter, a letter written to family member that aim to share to the latest news. Atau surat keluarga adalah surat yang dituliskan untuk anggota keluarganya yang bertujuan membagikan berita terbaru. Yang kedua, friend-phrase letter. A friend-phrase letter is a person who exchanges letter with another person in order to become friend with someone he has not met before. Atau surat sahabat pena adalah surat yang saling tukar-menukar dengan orang lain untuk berteman dengan seseorang yang belum ia temui sebelumnya. Yang ketiga, fan mail letter atau surat penggemar is a letter that is shown to someone you idola. It can be a film actor, artist, written, or Korea oppa, and does have to be from a well-known circle. The point is someone you really admire and idola. Atau
Surat penggemar adalah surat yang ditujukan untuk orang yang kamu idolakan, bisa ke aktor film, artis, penulis, dan opa Korea. Dan tidak harus dari kalangan terkenal, intinya orang yang sangat kamu kagumi dan idolakan. Yang keempat, celebration letter atau surat perayaan. Celebration letter are letter from celebration such as birthday, New Year, another special. Adalah surat perayaan acara seperti hari ulang tahun, tahun baru, dan hari spesial lainnya. Yang kelima, farewell letter atau surat perpisahan. Farewell letter is a letter containing a farewell speech for someone who will be moving away from us for a long time. Atau surat perpisahan adalah surat perpisahan yang diberikan ucapan perpisahan untuk seseorang yang akan pindah berjauhan dengan kita dalam waktu yang lama. Yang keenam, goodwill letter atau surat semoga sakit. A letter is a letter of hope for people who are sick and pray for it to be given soon. Surat semoga sakit adalah surat harapan untuk orang yang sedang sakit dan mendoakan segera diberi kesehatan. Yang ketujuh, congratulation letter atau surat ucapan selamat adalah congratulation letter is a letter on someone happiness and achievement, for example birthday, wedding, or achievement. Yang kedelapan, thank you letter atau surat terima kasih. Thank you letter is a letter that contain appreciation for someone who has given something good. Atau surat terima kasih adalah surat yang berisi apresiasimu kepada seseorang yang sudah memberikanmu hal yang baik. Yang kesembilan, apology letter atau surat pemohon maaf. Apology letter is a letter used to apologize for a mistake made. Atau surat permohonan maaf adalah surat yang digunakan untuk memohon maaf atas kesalahan yang dilakukannya. Yang ke-10, love letter atau surat cinta. A love letter is a letter given to someone you really care about and you can also express your feeling and romantically. Atau surat cinta adalah surat yang diberikan pada orang yang sangat kamu sayangi dan kagumi. Kamu juga bisa menyatakan perasaanmu dengan romantis. Selanjutnya, linguist fixture, sentence structure, accuracy of grammar is important. Complement sentence are expected. Slang can be used. Use the contraction such as I am. Use personal pronouns such as I, we, and you. Style. For the example style, language use may be personal like first and second person pronouns. Jadi, bahasanya itu bersifat pribadi. For example, kata ganti orang pertama, kata ganti orang kedua. 2. Be 1. 3. Use the person name you are writing to. 4. Vary sentence length. 5. Write in a natural, conversational style. 6. Let your personality shine through in your writing. Next, after explaining the structure in the language of personal letter, let's analyze the structure contained in this letter. Guys, teman-teman, setelah tadi dijelaskan mengenai struktur dan kebahasaan yang ada di dalam personal letter, mari kita menganalisis struktur yang terdapat dalam surat ini. Guys, do you know structure of personal letter? You know? You know? Do you know? Okay, let's analyze. The first structure is the date. What is the date? Yeah, exactly. That is a tanggal. Jadi, di dalam surat ini menggunakan penulisan tanggal American style. For example,
January 12, 2014. Next, the second structure is the address. What is the address? Yes, address itu adalah alamat. Di dalam surat ini, alamat tertera di pojok kanan atas, berarti ini adalah alamat pengirimnya. The third structure is the solution and name. What is a solution and name? Oke, pada bagian ini, penulis akan menyisipkan salam pembuka dan nama penerima. For example, my dear lovely city. The fourth structure is the introduction. What is the introduction, guys? You know? Exactly! Introduction is the pembukaan. Jadi, setiap kita mau menulis atau menuliskan surat, pasti akan ada basa-basinya terlebih dahulu. For example, hello, how are you, sweetie? The first structure is the body. What is the body? Do you know, guys? Body is a isi surat. Jadi body itu isi surat. Pada bagian ini, penulis itu akan menceritakan hal yang ingin disampaikan kepada penerima. For example, in this letter, I know you angry with me because I am writing to you after a long time. I'm so sorry, please forgive me. You know we are in Lombok right now. It is so beautiful beyond imagination. I'm writing to you from this really cute little cafe and the Singgibi beach. As you know, Mom loving shopping, so she goes and will go for hours. I thought Orion checked from shopping and decided to write to you while I enjoy my cup of coffee. Mom was making sure that we didn't miss any seat in the whole shipping. Next, the sixth structure is the closure. What is the closure, guys? Closure itu adalah bagian penutup dalam surat. Jadi bagian penutup dalam surat ini yaitu tanda surat akan segera berakhir. For example, I will see you soon. The seventh structure is the complementary clause A. Salam penutup. Jadi salam penutup ya di dalam surat tersebut. For example, less of love. So. Next, the eighth structure in the signature, guys. What is the signature, guys? Ada yang tahu, guys? Apa itu signature? Signature is the tanda tangan, yaitu bagian akhir surat. Penulis akan membubuhkan tanda tangan atau inisial nama. Ya kalau kita mau tahu siapa tuh yang menulis surat tersebut. Jadi kita tahu kalau si penulis itu menulis nama itu, oh dia yang menulisnya. Begitu, guys. Next, the ninth structure is the postscript atau PS. What is the postscript? Apakah ada yang pernah mendengar apa itu postscript dalam surat? Ayo kita analisis aja. Postscript itu tambahan dari sebuah surat. Jadi fungsi dari postscript itu adalah fungsi atau pesan tambahan. Tidak semua surat menambahkan bagian postscript. Nah, bagian ini adalah bagian paling bawah surat. For example, P.S. I am bringing you lots of souvenirs and pictures. Maybe that's enough for our presentation. I hope the presentation will be made with us. I personally apologize if there are mistakes. And thank you for attention. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.